oli raske siis, gangsterid vaesus kriis. Oli öö nagu ikka siis, loeti dollarid USA's, kuid sel hetkel Chicago sai, kuri kuulsaks üle maa. Al Capone on nüüdsest boss, elu väärt vaid mõni kross, ning on lauldud selle laul, kes veel seadust hoiab aus ja emandud ma jäi. Sellel kõi ringi surm Chicago's käis. Isa polnud tulnud koju tööl, oodata võis kõike sellel tööl, veel ja veel. Kas sa mängu astuda? Ja emannud ma jäi. Sellel kõi ringi surm Chicago's käis. Teki üle laste lautas ta, jumalasse usu kaotas ta. Sellel ei. Nurgalt ilmus üks tume Ford, automaat jälle sülgas tuld. Ja olin nüüd, et Al Capone. There you go.